Mule pomposo rêve nti so so. Ndo hodo si drowe si sorpo. Sibele ke nya janvier ya amele wo fondation ngwe oke jebe mi anya ye pe ala inwide na mia. Dide mi tun poro janvier lo me on nueji mi na da fo nwe na fondation bo mi na tun de pe ona yonu mi gbon. On commencer les radios jiso. Nbe do radio ji do so. Amen. Amen. Ibe ma gbojidi ma fion mi. Mba bona kweso bona khlemi. Rêve be importance le hoseto ba gbe me. Drokuku nuenyi do iseno si gbezame. Amen. Amen. Ejebe ma oto na rêve jiso wona engu sugbo le ibe view ba gbe me. Do ma no gbo droji no wa no supo do fiton le si gbezame. Dans nenyi be mimuku na droa ke wa ngunwi ogbogbo de la tontio. Ene eyin we ma no ku droa hunu dagbe le supo na no ze tutue. Le Bible amea. Do ma ho me o. Amede be drokuku ntia etrozu. To drokuku jia amede trozu prime minister. Ene bon drokuku ji o mene wa huzu premier ministre. Oyo ne be Joseph. You know yo mene no Joseph. Ekudro. Ekudro. Be gblin okoi. Edo yekwe. Be gba continue le kudro aka. Be kuro drokwe. Eto drokuku wa jia. Bon dro ene okuku me o. Eva trozu ngugan. Ewa huzu beton okudeji. Amen. Amen. Parce que ngui ke be la nyama o sofien. Noé na wanyi o ma ko dekle. Eye be fin afode de oke be la de kakaye ngo o la vame. Bo elevo kle afodi de na de kaka bo no le bina wa chiche meni. E wantie be sutepe de ye be va dogo tentation ke ni Potifa be sron. Ewa- Eji be ne do egbo a egbe parce que ma o sofien le dro mebe engune no la jo. Voa ne to mo ya jia sodagbo la gblin ne résister a sodagbo la vame. Donc ye be va dogo ngwa mgba nyi nwu ye yo ekpo e la lomevo. Donc eten do nwu sen so so monter alors so éviter non non mais wa. Eyon do ali oji do po ewa ipe kurepon tewe. Potifa si ansi odo ena do ho khaimi ganu. We chuwe ne kana je o ekoku dro tombe o khudro e. Be odo nu yesi ali energy ewe sombo edudeji do ali ne ho. Gloire à Dieu. Amen. Le edrome Do drome o. ma uto drome so yira de kaje de oyona be Solomon. Ma u bon droji drokuku me bo doni Dawide beno yero Salomon. Amen. Amen. Ito dro kuku jule 1 roi chapitre 3. 1 roi chapitre 3 même na So montagne. yira Solomon. E bon drokuku jibo doni Bible Salomon. abe game ke Solomon va kpo edo ku la hosuba zipijia. Ho ma otono weno Salomon wa mwede da khosu si ansin poji o. E va savo. E wa isavo. Vosa ke amede mu wokpo. Avosi sa mede makoblo po. Eye be va sa. E we wa savo E ne. savo avo. De savo ne fo. E zanwa me le ibe alome. Zan ne me da mloto me. E ma ova egbo le alome. Ma wa gonton da mlo me. Enye drobe le ku. E we dro e bere kuku. E ma obi e be nka ejibe ma wona. Ma wa kro kikambia de teba de mablo nuwe. On savait de ma otona e dro kuku ji sovana ibe vi ogbo. E khle podo ma no mo dro me bono wa fiton legon. Ma odona e dro kuku ji sofona fona ibe vi o. Ma no mo dro kuku me bono do honi fiton le. Donne we ake mu kuna dro ane ma ojibe afion mo de aleke la wo dojesi. Ene kweme mano ku dro indo ma u babu na khlewe alidio ne we na karamblo bombo na tuno ma We ko ake danu. kuna dro ye nglo na dro abe aleke te nyanwi ma ojibe awo. We me no ku dro bono won dro ne ablo ansi blo bombo tun we ma u babu na blo nuwe. Gloire à Dieu. Hallelujah. Donc Bible na mi nyabe le dro amea. Ma u Glona ma obe mujibe anam sagesse ke ma ten so hen edu Israël. ma o hodon mi do dro Salomon ton ene me ero bibio ma wero ni na mi nu zizie mi na ze ren togun tona. E ma obe bio ngunwide mana o sagesse ma gba na o dokujiji. Bo ma o do ni do nu bo abi onu dagbe na na we nu zizie bo kana bo na we dokun chiche deji. Enti ayibe hachi dokujeje me ayibe hachi moleo. Ewe sombo beton le alo me do kweton le dokun chiche ye do Ameriko do a. Po efe nene ke Solomon va jola nyigba aji. Mi pon kwe na bidie bo Salomon ko gosi an ikungbanji. Va sedegbe. Kaka je egbe. Amegbe to de pepe mu poje doku do ibe nouveau. Beton de bu ko je dokun bo wa niveau ya ton. Parce que ma ou fion gold nene ke be do enwo ke be do va sedegbe. Do Bill ma ou- Gates ke do gawa mesi amecha mu gogo Solomon be dokuje. Ene ma wo wene no e kle dokun ton le de do kaka Bill Gates egbe si jire de bo Bill Gates ko je fide ni ya. Gloire à Dieu. Wafika e yayira wafika e o sotone e dro kuku me. Fite dona ne on ka gbombo wani drome we gbombo wani. En weekend be hia be ano kudro ye ano se dro agome nyibe e dro de sia de ke la kuwa afodede de ole kejebe adele dro wanti. Nous sommes droit de bouer de bo akuo adona tuti meton windo
Drɔ de boe kuwa fɔdidede no do koe do tanta. Amen. Amen. Ne dro nuide ya afɔdede do le ye la de ye be la va maintenant. Nene ne dro bada ye cha afɔdede do le eye jebe a de ye la so invité ye ma jo. Eyi drɔ da gbewe yo afɔdidede koe do tanta. Bo anadi afɔ ene bo. Drɔ da gbe na wa chicheme. E kala von drɔ nyanya we yo anatuna afɔdidede de tanta. Solomon ye Bo be anadi ku droa. dide Salomo ku drɔ bon. Eye ma obe ma na odoku jeje wa megbeto de sia de ana suggest wa megbeto de sia. Bo ma udoni na na we dokujije u gbeto de bubu na na we nuyo zizian u gbeto de buwo. Bible be ye be fon a. Ma wodo de fonsi am loto me yo. Egba yi church pa me. Elevo ya misa pa me. Mu yi ko asigbalo. Eyi asigbalo gba. Eyi va savo. Eyi bolevo isavo de vo. Ebe ma we. E do ma we. Enwi o so fiom la lome. Nu e we de klemi na mlo me le yo. Pa gbe ake donam la lome. Ko pagbe de adonu mi na mlo me Mo yo. jibe ne jo la gbasa me. Gbabo ni je ni wa chiche me na gbasa me. Donc afodede do le be de. Afodide de le de be de. E va savo. E wa isavo. Eye be na be enwi oke ma o ba pagbe be done ya. E va mecha. Bon ene o me yo nu e si pa o ma odoni o bile wa chiche me no kwezanto Ame me. sugbɔ le fi yo ku dro nyui de o. Me su por fi boku dro dagbele. Kpɔdo ki o le asɛŋdzi. Amo hwede do singboji. Kpɔdo ki o le volant. Amo hwede do volanji. Kpɔdo ki o le avion me. Amo hwede do avion me. Va ekpɔtɔ le doaya. Lo akakoro ya je. Parce que e fɔn a eŋlɔ droa be. De afon we won dro to ene o. Amen. Alléluia. Alo afɔdede o ke dze be a dele dro anti ye ŋui o ke ma o be la wɔ na wa la va mea. Mi mu nya o mi mu de afɔ. Alo afodide jeda ni ku ani de do dro de aku ne wo atunwa bon edomo. Ne xlẽ Genèse chapitre 28. Nya ha Genèse chapitre 28 o. So verset 11. Si verset 11. Ɖekadze ɖe le woyɔna be Jacob. Dawede de beno yoro Jacob. Yi be tɔgbeae nye Abraham. Togbo ton we Abraham. Eye Mawu do akpagbe na tɔgbea. Bon ba o do pa ni togbo ton. Gede alliance me ku tɔgbea. Gbe bi o kan chicha me ko togbo ton. Bene la subɔ mama yira o ye mi abe descendant o la subɔ sigbe eƒuta be kɔ. Edo yin ana 5 millions na doni jijime vitole na supo di huta kodon. Gloire à Dieu. Alléluia. Eye Bible na mi nya be Abraham ava dzivi Isaac. Bon ma woti men mi do e wa jivi Isaac. Isaac be vie nye Jacob. Isaac si vi wa Jacob. Alliance a ke Mawu gede me kudo Abraham a mu de ne o. Alliance me alo ale nu me ma obi ha Abraham edenia. Mu establish o. E wa chiche me. Mu establish ka chacha ku Isaac chao. Isaac de so kan chiche ne wa chiche me nu. Mu establish eva establish ku Abraham be tɔgbe avi ko yɔna be Jacob. Ene e wa kan chiche ne o e wa chiche me do Abraham si togbo. Eva establish ka chacha wa kudo Jacob. Ene Jacob we wa ale nu ne ne wa te afotonda yi. Amen. Gloire à Dieu. Donc Jacob ya kebe la establish ka chacha kudo a edro kuku mebeto. Ene de ale nunu esi pa edoni Abraham ena he wa chicha me o drome we gbon Jacob jibo doni. Donc ma utona drome so gena de ka chacha me kudo ame ibe view. Ma o no gbon drome bono bi o kan chicha me ko viton le ko na. Ma utona drome so installer na ka chacha kudo ibe view. Ene ma o no gbon drome bono zi installer kan chicha ko ye ko viton le ko. Gloire à Dieu. Alléluia. Namla hen verset ya. Yini ha verset. Genèse verset 20 chapitre 28. So Genèse 28. Genèse 28, verset On a 11. commencé sur verset 11. 1, 2, 3. Il arriva dans un lieu où il passa la nuit, car le soleil était couché. Il y prit une pierre dont il fit son cheveu, et il se coucha dans ce lieu-là. Il eut un songe, et voici, une échelle était appuyée sur la terre, et son sommet touchait au ciel. Et voici, les anges de Dieu montaient et descendaient par cette échelle. Et l'Éternel se tenait au-dessus d'elle, et il dit, je suis l'Éternel, le Dieu d'Abraham, ton père, et le Dieu d'Isaac. La terre sur laquelle tu es couché, je la donnerai à toi et à ta postérité. Ta postérité sera comme la poussière de la terre. Tu t'étendras à l'Occident et à l'Orient, au septentrion et au midi. Et toutes les familles de la terre seront bénies en toi et en ta postérité. Voici, je suis avec toi. Je te garderai partout où tu iras. Je te ramènerai dans ce pays,
car je ne t'abandonnerai point, que je n'ai exécuté ce que je te dis. Jacob s'éveilla de son sommeil et il dit, certainement l'Éternel est en ce lieu, et moi je ne le savais pas. Il eut peur et dit, que ce lieu est redoutable. C'est ici la maison de Dieu, c'est ici la porte des cieux. Et Jacob se leva de bon matin, il prit la pierre dont il avait fait son cheveu et il la dressa pour monument. Il versa de l'huile sur son sommet. Il donna à ce lieu le nom de Bethel, mais la ville s'appelait auparavant Luz. Jacob fit un vœu en disant, si Dieu est avec moi et me garde pendant ce voyage que je fais, s'il me donne du pain à manger et des habits pour me vêtir, et si je retourne en paix à la maison de mon père, alors l'Éternel sera mon Dieu. Et cette pierre que j'ai dressée pour monument sera la maison de Dieu, et je te donnerai la dîme de tout ce que tu me donneras. Alléluia. Amen. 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 Donc, il n'y a pas de comparaison que les veilles, mais avec nous de cahiers. Minaze de bodo de wo mina morondo powe. Jacob, Jacob. il est ici parce que vous avez Edo hi hon edo e wa nunya nya utu. des profils de fatigué, il a bon vidéo. Nu wa chi koni mo fide bona gboje pede. To hydro coucou mais Bon droton me o. ma va les doigts pas béoné. Ma wa ro pade oni we. Ma va les gere kachacha mais kudu. Ma wa ro kan chicha me bi o hewe. Ma va les blonner be akpagbe o ke kachacha ke be akpagbe mo dona togbe wa ma de toju e ma de akpagbe. Ma wa di do ndo apagbe de ndoni totu e o. Bon kan chicha me o na de pagbe ne ro weme. Gloire à Dieu. Alléluia. Alléluia. To hydro coucou mais. Bon drome. Donc hydro nuit de Drone droda gbe si. ye be fon De fon. mo glombe a mo kudre ma obe ma wo leke ma obe mo wo nene. Edo nku dro ba do ma blole e blo mo. Ebe nyate pe be ma o le fi nyemu nya o. Edo nu gbo ma do fibo nkotua. Eye be hu apete de ami. Bo e hun sak tombo de amiton. Brena no vi obe de ami. Doni me na kwatere e de amiton. E de ami. E de ami. Bie be we ade edo ami ma. Combien de wedo ami anchi novi? Bie. Combien de dami Nga be anchi? glon. Ne don we. Amen. Alléluia. Bibla be ye be kudro. Ma wodo de kudro. Be kwa be ma o le funu. De mono ma wodo tene me. Be fon e de ami. De fon e de ami tonton. Eye bebe hey. Tokbi nya Abraham be ma o. Edo tokbo ti Abraham si ma o. Nyamunya be le kudomo. Untuni ado pokamida ya. Nyamunya be le tebe ya. Untunda ado ten lo me fi Ma ya. o le tebe ya. Ma wodo ten lo me fi. Eye nyamunya san. Bon tu on de ya. Eye be so mi akode pe aji. Bezi ami okodo hwan ne ochi. Eye be commencer be le blonyade. De ewe aje hode dochi. Enya ka be blon. Ho tewe kado. Ebe nenyi be nwi oke blona ma. Ne patan va mer. Edo nu ya do nu mi o endo biwa chiche menu bo. Ne plomu soyi. Eya plami. Plomu sova. Bo plami leko. Bolagbe. Bondo pe. Eye akpagbe ke dona ma ide. Bo pagbede a donu mi Eye ade nwi o pagbe. esofiom le alome akpatan va mer. Bo nu ya kremi na mloche me biwa chiche Nwi me. oke musotroa. Nu enze leko. Ma so dim Na ze 10%. mado oton. Mado oton. la sova na. Bo na ze wanwe. Donc e wo ve. E do pa yere Eye su. be kwa mia. Be kon ami yo. La nyigba. Do ai kunpanji. Amen. Amen. Solomon chan. Salomon de so. Eye be kudro nwi de wa. De ku dro dagbe ne. Enyi be ma auto dro me. Bo ino ma ukpon tro me. Sova yire. Bo wa toni. Be ma na o sagesse wa megbeto de si ade. Do na nawe nu yon sisi ugbeto de bo. Eye ma na o sagesse wa megbeto de si Na ade. nawe nu yon sisi ugbeto de bo. Bibla be ye be fon. Ma wodo de fon. So alome. Si am loto me. E chan ka be wo. Eye de so fotewe E ni. sa vozan wa me. E Esa- jou. Wa ke be kudro e sa volo. Azan egbe savo e ku dro zan ne me. Ye enguke. De ayi ton ho. Be po ngu la lome. De mo no da mlo me fo. E gba lo ngu sacrifice. E level be fo sisa sin le. Gba do agba.
Élève toi agban. Baso ima Mo obahome. lève ima aussi kwekwe. Sova vosakpe. Eze ivo sakwe kon. Ami ake Jacob sokodia. Ami Jacob ze koyanyo. Elle était na vosakpe, elle est montée vosakpe. Edo vo sakwe dodo e. Et je be trop amebele. Do petro tromede. Church de pe mo le funa. Agunde buro Donc, fine. elle est montée vosakpe. Edo vo sakwe dodo e. Solomon ya Salomon e. etu church le gawame. E gba misa ho Yen wenenu. to mu kpotu over church le gawame. Amisa de wenenu. Eyi church ho ame. E ya misa ho eneme. Gloire à Dieu. Hallelujah. Kudo agba, edo agba. Bo agban le Gloire ko. no vi obe edo agba. Edo agban. Ebe so va savo. Be waze savo. Eye be so offrande spéciale. Bible abe ena offrande spéciale. Ko ma otore na ni na de devo. Ça veut dire na ngude ke muna po. Ena ndebo ena ne opon. Ame ake savo enyi deka mila. Me de savo nyi buro poroko milo. Eye ma une nguna na le alome. De ma one ni na dam lo me gudo. Eba wo ngude ke u gan ewa. Eleve blo wu de blo chenu koyin. Eye be wo fo wa. De ka blo fo. Ebe church vio e. Edo agunvile. Ah. Mu engu vide la lo nyeme. Ye be ba wo fet. Nu pere da lo me ni be eleve blo kwe. Be wong dudu. Ye blo ndudu. Aha. Aha. Eye church vio du. Wa agunvile du. Engu ake be wo. Nu ene blo. Et sans les provoquer, be engu ya ke ye kpo la lome ane to la gbazan. Ezero pi provoquer nu emi mo da mlomele obini wa chiche. Amen. Amen. Donc ma utona edro kukuji soyira nami. Ma ono gbon drome bono tonu mi. Sibele ke be to Solomon be dro me soyire na dokujeje ku sagesse ke wu gan mesi ame. Ide gbon dro Salomon to me gbon bo ne nu yuen sisi bo ne dokujije u gbetole bi. Sibele ke be to Jacob be dro kuku me. So de akpagbe ke be dona togbe Abraham ale iwa be agbemi. Dide gbon Jacob si dro kuku me bo pagbe de do ton de doni togbo ton Abraham e wa de gbon ye ji gbon. Gloire à Dieu. Hallelujah. Be dole nkone be no yo be Israel. E dio nkoni bo do ni yodo Israel. Edui ko yo na be Israel amegbe to be nko elo. To eno yodo Israel o gbeto sin ko e. Voi etogbia egede kachacha me voye va trozu eduwa be to. Lo togbo ton e bi o kan chicha me po ma o po ye ka guzu to ene me on sin to. Parce que ye ji oto so de akpagbea ke odona togbia. Lo ye jiwe gbon mo pagba e doni toton pagbe ne wa Va chiche me. edrome ye ma oto. Drome ma o ka gbon. Donc ma oto na drome so yira na me so wona ngo ha me. Ma o no gbon drome bono tonu mi bono blo le teme teme. Gloire à Dieu. Hallelujah. Neneke ne khlen bibla. Modo ko nya ha ma ho. De kajedele ahosu de lo yo na be Nebukadnezar. A hosure de beno yoro Ibe Nebukadnezar. hachimuleo. Beton ji alo chire de uton de ya. Amen. Hallelujah. Edro de ka kebe kuwa. Drodo ko de iye ku o. Edro wana be de amegbeto kenya hosu gan hiha me ne gbe ya me la globe Trump. Drodo ko ye ku o. Ta hosuro ko ku do we nenu mene na chire gbe na chire do Trump. Ahosu. Edro wan de jo le ibe parler. A hosu ne de si a hosu si boton kon alo So paleton. va do foreme. Boy zedo zungo me. Be va trozu sugbe e kanlie. Be wa chiri kanni do no zungo me. 7 ans. Ni kwero ko tenwe. Be le gbe me. Be ti sun kam tenti. Edro de kabe ku. Drodo ko de ku ogudo ne. Amedo le mi adome. Mendele do mi tenti no fi. Ne la don ku dro ake kuya. Eya na free droy a ku La e. kwa be so game ke ku dro particulier de ye foyer wan tagba gede foyer wan. Anamodo drode de bo aku wayi bo aso free ambo. Si gwene aku drone ni otagba bi ohun do to Et ne. dro de kade ye ku. Dro- Ye santé be problème au commencer. Drodo ko gewe akubo u versi se bi agbaza to me ni ason. Ma utona droji so jira na ibe vio. Ma no pon droji bono toni viton le. E ke to acha tona droji so glena me o. Ken to de suno pon droji bono hekbeto le si Donc bezambe. ne nyi amedeke muten kuna dro aiwe ngola no job gasia game ma tento contrôle ni abage. Eyan yin mere bono ku dro na tuno numa dinu le na no jero gbezanto me wele bi. E ya be la no kudro. E jero weni no ku dro. Sigbe Joseph. Di Joseph do. Gasia game. Wele binu. E ye hia chabe la teno comprend dro yo Boy ke ku. e level jekara ni monu kuru je me dro ya no ku le oton. Hello. Ah. Daniel chapitre 4. E kudro le verset 5 e be mu kudro de be to vovonam. Daniel 4 verset 5. Eko edo mi ku dro de bo dro ni o to esi E mi. dro de o lea. Ne kudro wa so juwa agbe opata anyi na vonvon.
Drone. Vovon dona gasia game la kpobe et vovon dona vovon. Drone de lede beno ku ba ku drone on khesi no jemeji bo pesa me tome no khesi kere. Gloire à Dieu. Alléluia. Amo le fi. Betole rufi. E yo kudro. Ye kudro. Eye enwa chi sigbe. Ole na ogun. Bonu ochiri do ero nu na me ne O lewe. so de ngume. Ba se donu me. Be trozu la me problème de santé. Ba wuzu problème santé ton. Mudogo ame oke o kudro yo odo abina ho. Un pe ha me de lebe kudro be kuto yani. Be trozu dolele. Ba wuzu en soni ede. Etc. etc. De bodo de o. Amen. Amen. E ma o gba tona edro kukuji. Ba ma o don lewo pon drome. So pona mi fiona mi leke ngogbe le do. Bono pon drome mono donu mi de nu kon mi ton de bon. Alo so bi ton de Yesu bon. Kristo a. De ji Jesus Christo. Ahosu kele aziji gawa me oyona be Herod. A hosu era sinkoji wene no yoro Herod. Amen. Amen. Be wo susu be sebe oji ahosu kele ava no ya iba zipijia e wo susu be la wu devi o papa. De sere ji a hosu de yo edo lilendo mina hu yo povle bi. Ne hlen Matthieu chapitre 2 verset 13 a. Matthieu 2 verset 13. Me hlen. Oui. Matthieu 2. Matthieu 2 verset 13. Lorsqu'ils furent partis, voici un ange du Seigneur apparut en songe à Joseph et dit, lève-toi, prends le petit enfant et sa mère, fuis en Égypte et reste y jusqu'à ce que je te parle, car Hérode cherchera le petit enfant pour le faire périr. Amen. Amen. Gloire à Dieu. Alléluia. Yesu Kristo bebe be nyami le glon lo. Jésus Christ wenu ero bébé vi me hodo Ya bi. hosu ajibe ya wi ya. Wa hosu baba na hui wenu. Ma mo glon be ya e wan ma protéger. Ma hodo e o ma protéger ton. E to dro kukuji. E bon droji. Be so do afo Joseph ba foji. Mose da fa foji ni Joseph. So vi wa na mi ajo le fi. E no zevi tu ble o minigo sifi. Ame gbogbo le fi. Beto sokoro fi. E ma o le fonfo de na. Bon ma ro ko de donu we. Jo le fi akele ya. Go sifi ade yo. Va me mu le se o. Lo ado sisi we ya. Enti e nwo le kula gbe me do. Ene u tu on le ro kukuro Ame do present le me. mi abagbe me. Mende le ro present me. Ame do le fi. Mende le ro E fi. ma o le to dro kukuji. Ma ro drome gbon. Le gbona be fi ake jo le atroyi funu. Bori de no fi agosi on le ko ifio. Ma o le gbona me de to dro kukuji. Ma ro di donu mende e gbon drome. Be jiji do Do ameleke. ligado mene no so Ame mene. wenyi mi abeke to. Mene wen keto to. Ele konkudo vo ele glengu le ntio. Edo nu ko ha edo nu to Eye hebre. bele to dro kukuji. Bedo drome gbon Wa we. kaka mi la fon. Kaka mi na fon. Mi ngona dro Mi no abe. won dro ene le bi. Alo mi mu comprendre dro. Alo mi no mon ku jame. Donc mi potole no no me wa me. Bo mi kporo ni no me mi Mo to bi ene. obe ma o ne changer no no me wa na. Wo bi ado ma oni dio ni no me ene onwe. Voici pena Yesu. O penu Jesu. Alléluia. Amen. Gloire à Dieu. Amen. Amen. Fifi la be leke ma ten leke ma woye ma no kudro. Nyamu kuna dro nyamu kudro cha nyamu dona nku. Anakambia kwa redo no kudro no so ron fli ane kana blogo buna no kudro buna no hewu buna no fli. to ke jebe ano wa enyi be jagbagba be ne dogame. Ye ngude mo he mona wa la no don no kaba. Eye la te no fon zame. Adogbeda agbagede alome. E dogbeda nyuide gede alome a. Et là, coup drôle nuit ho, ma ola to drôle ji la pompo na, parce que bedoro da se communication. Et pompo ku ma o nuit de ya, et gede abamea, et chan la pompo to drôle kuku ji la pompo na, ye drôle la no clair. Alléluia. De na blogo. Bon na dro kuku to le na no fli, allo na tun we do dro de yo. Papa odi do do, nya do we no ano ya omla yin gbadanu. Bo san ho me na chite bo na hu de ganji. We chobo na va itu emlolo. When we hu de fo bo mla yin yo. Ana modo maudo khode bona donwe na donwe motrome bona do mo chemeto do akhude kanji wenenu ya khude budamlo maude sudo khode na donwe motrome. Amen. Amen. Gloire à Dieu. Alléluia. Eye evegwa ke la ten wo ye la no kudro gasia game. Nuwe gowe amblo bona no kudro wewe. Ma o na mi amide. Mau na mi amide. O yo na vengeance. Eno yoro vengeance. Si vide le nkumetame. Sakpede do no kumeta to e. E mlo anyia. Amlanyo. E kudro ke to amaten fi dro agbede. A kudro kento na fidro to ekpede ya. Maten fi dro agbede. E si fidro to ekpede ya. Nenye dro bada ikuwa. E dro nyanya ya kuo. Bavon. Madi kasio.
joue un chamblang azane gbe blanu na dogbeda bokode na invité bo ana asome evite kudo Yesu Kristo be nkobe ngusen ana rentro ene o gble do Jesus sin comme ko acheton po atiso gabe honlon do akluzu jiti ache o meko some ana hen tito mekento to ene o gble amen amen eye mi gbado amedo ko do nguna na sibe Joseph ene bo mi kala vodo bendele be do nina di Joseph don wawa o do nguna no yo na be don d'interprétation ye de do nina de bo yi don d'interprétation nous nina no 1 timen Corinthiens chapitre 12 verset 10 1 Corinthiens 12 verset 10 c'est don d'interprétation don interprétation wawa na me don de timen kudroa o de na egbo me mais ne la me de kudro bo sekpo yo you no timen no na ma timen una to nguna na wa ma o na me nina ne kudro ne va ma de gome na eya kudro bo wa gon ti o na timen we ablon wi ma ojibe afion wa na na timen we no e ma o do na do le no e mo gon bla bla to be timen game amedo le kudro sugbo do no ni wa we no lo mesu po do dro ko e mi mu comprend mi mo no kun je me ya ngba glendo e dro nti o ma dai un po dro ko ete nyi safrike la ho agbo gande na e si cha vide bo na won to bo da ho ete de ba no nyi safrike la ho ekuba agbo no e ka si le bo cha vide bo hun ku si ne won to bo kudro no ava ne wa de dro agome na eya kudro wa yi ni timen we eye ne me mu do nguna na ya me de kudro le gbon na wa ngba créer interprétation wo nto to wo so ne o parce Eyi. que e dro mu do formula gbogbo kokko e de na e dro gome ene ya ma do nina ne abo me ni wa se dro wa pe we ma li tame ko wo tame li ko pe to to bo timen dro ne gbon nu yu e we to me o pe de pon lo alléluia yesi se me no na me timen dro parce to que là ten kudro ye le wo rapport sexuel asi kudro do mi do hodo ha sunu alo yonu we nyamu le gbon e juro to a o ndo juro to ndo we ya me eten kudro ye le wo rapport sexuel asi kudro bo do mi do hodo ha sunu alo yonu we eye be la nyi be edo femme alo bo si ndo ado a 6 ameton la sous ameton eten gba kudro de ka Aka- kenyi rapport sexuel aka si le kudro do ko ne be no hodo ha sunu alo eye bo yonu munye wa yo bo ka le bo nyene o be la nyi family be kachacha bo na famille si kanticha donc ewe ya ye sebe o dona kudo examen be nyi femme de nuit quoi kaka me de mu kudro ye mo kpo be amede le don oh e do examen be son mi munya o ene fien fi be la yi Wenu- la fien e dro avec wenu explication we kudro mende kudro ne bo wa ko bo indo o de ko indo e do ko ga me femme de nuit alo asu ameton asi ameton we se gbali ne ko ndo ko je ndo re e o yesi se me no na me ti me dro ton be no ti me si te la foji mi ti te da fo voici que na Yesu